Давай, вперёд, Владимир Путин! С тобой чеченский весь народ! Кадыров Рамзана 2018-чу шарахь конкурс кхайкхира. Путинах лаьцна байт яьккхинчунна iPhone XR луш. Лучший президент в мире. Это просто как дважды два четыре. Любит Путина народ. Только глупый не поймёт. Он быстрее, выше всех, сильнее. Не боишься ты никого, кроме Бога одного. Политик с русскою душой. Ему досталось государство, больное, горькое от слёз. С колен поднимаясь, бедняжка дрожала. Владимира Путина долго ждала. И в час триумфа, в час невзгоды он, как и мы, России сын. Дуккха а бевлира телефон езарш. Амма туьйлира Теркйистерчу Бена-Юьртара Ибахиева Хеда. Цунна елира телефон. Оццу деношкахь гучуделира йоӀа байт нехан лачкъийна юйла. Цул кхо шо хьалха цхьана оьрсичо язйина хиллера иза. Оццу юкъана йовза йоьллера кхин байт, цуьнан автор, иза яра Ӏалхан-Юьртара схьаяьлла ГӀалгӀайчуьра школе дешархо Асхабова Макка. Ахмат йоза тӀехь долу коч йоьхна йийшира цо ша Путина яьккхина байт. ЙоӀ евзачу цунна тӀаьхьа бела буьйлабелира махкахой. Дукха нах реза ца хилира цунна, ца деза нохчашна Путин хестош. Делахь Маккина iPhone X йохьуш баьхкира кадыровхой. Цул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа гӀаръелира Асхабова. Йолаелира иза байташ яха а, иллеш ала а, туьканаш хесто а. Ткъа тоам ца хилира Маккина шена бечу ларамах. Эххар тӀехь Мерседес йийха юьйлира иза. Шен дена и совгӀат ян хьаьгна ю ша бохура. Цхьа намёкаш яьлча, опять же, хӀумма ца боху аса. Но тахана сайгахь возможность хилча, ас тхайн дена сайна хазахетачу кӀайр ю-кх ас. 222 Мерседес хӀоттор ю-кх ас. Кхин а чӀогӀа буьйлура эфиршка юьйлучу йоӀах. Макка. И сразу вопрос, который интересует абсолютно всю республику. Дали Мерседес? Нет, не дали. Серьёзно? Да. Кадыров шена кхин елла а ца елча, Макка юьйлира цо шена Мерседес елла кепаш хӀитто, нехан машенаш хьалха суьрташ дохуш. Маккина баккъал машен елла моьттуш Кадыровна критике буьйлабелира нах. Оцу бахьаница Ӏедалхоша дӀалехьо болира Нохчийчуьра реза боцу комментаторш. Амма селхана Кадыровс шен пресс-конференцехь цомгуш ю йоӀ, йолчаьрга а саца а ца ло элира. Оцу бахьаница Макка ша, гергарнаш лорда волчу бигина хилла бохура Кадыровс. Амма Маккас лордана а дина шегара совгӀат. Ша цунна яьккхина керла йиш лекхна дӀаяхана иза. Дуьххьара оха хьаяьлла, да хьавай, деваш хьавай, лордина эшар яьккхина арина, да зон. Кадыровс дийцарехь, коьртана дика яц Асхабова Макка. Ас боху, Дела ван, цул намного догӀун галлелун и обсуждать. Таханалц стенгахь бара кадыровхой? ЙоӀ беламе яьккхинарг, язйинарг уьш шаьш бацара, иштта ду наха тахана хеттарш. Когда дон, нас Бог дон, до того дон, уровень ясен дон, уровень дон, мышления дон, населения дон. Да, маршал дойца дас дон. Ну, цул Ӏовдал хӀума шух дон, вай дон.